Authorities pra Nagaland sorkar logot saf jawab mangise government June 10 te DC Wokha ke chiti dia opor. Organization khan janaise Lotha Hoho to jati laga first guardian ase aro Hoho pra ki kadam uthaile bi manu khan laga bhal nimite hi ase. All Nagaland Pre-Service Teachers Association pra Director of School Education opor khushi napa janaise. Trained teachers khan ke open recruitment kuribole koa opor department pra itu dhyan nadia nimite. Association koise High Court pra bi tai khan laga favor te verdict dise. Desh te National Doctors Day mania din te Nagaland State Health Agency pra Friday din 10 ta teachers pra 10 ta doctors ke Best Performing Doctors under Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana laga award dise. Bharatiya Janata Party laga National Executive Meeting Hyderabad te Saturday din shuru kuribole ase. Prime Minister Narendra Modi pra manu khan laga sanskriti aro niyom hisab te Hyderabad te rally dangor ayojan kuribole ase. Commercial LPG cylinder laga dam July 1 pra shuru kuri kena rupees 198 te komai dise. Itia Delhi te 19 kg commercial LPG to rupees 2021 hobo. Aro itu komai dia opor itia restaurants, eateries aro jun manu 19 kg cylinders chulai tai khan nimite bishi bhal khobor ase. Viewers, apni khan sai ase Roundup News, apni khan sob ke swagat kuri ase. Itia ami khan detail pra sabo. Desh te National Doctors Day mania din te Nagaland State Health Agency pra Friday din 10 ta district pra 10 ta doctors ke Best Performing Doctors Award dise Ayushman Bharat Pradhan Mantri Jan Arogya Yojana under te. National Doctors Day to Directorate of Health and Family Welfare Kohima te rakhise. Aro itu homoi award to dise. Aro award pa khan to District Hospital Wokha pra Doctor Imkong Sanen, House of Hope Tuensang pra Doctor C Nokzen Sangla, Phek pra Doctor Shevosa Vise, Noklak pra Doctor Chungya BL, Mon pra Doctor Aman Konyak, Mokokchung pra Doctor Imselemba Jamir, Longleng pra Doctor Kyothungo Yantan, Kohima pra Doctor Zichamo Paton, Kiphire pra Doctor Holiba A Anar, aro Dimapur pra Doctor Shirley T Levon thakishe. Minister for PWD Tongpang Ozukum pra kotha patia homoi koishe, doctors khan pandemic homoi te tai khan bishi mon di kena manu khan ke seva kura aro jivan bacha karone batai dishe aro dhanyabad bi janaishe. Desh te National Doctors Day mania to doctors khan laga zaruri to pehchan kuribole aro adar kuribo nimite ase koishe. Ozukum pra koishe, doctor hua to izzat aro naam ekla nohoi kena hoile bi dangor zimidari ase. Ozukum pra Chief Minister laga health insurance scheme to itia tayari kuri ase aro chalu shuru kurile scheme to universal health scheme te ekta age ja kadam hobo koishe. Medical college project khulibole takat te bi Ozukum pra state to health sector te bi bhal hui jai ase aro jaldi pra alag states logote iki ahibo nishina ase koishe. Taking this opportunity, I also would like to congratulate those award-winning doctors for your wonderful services. The best performing doctors under the Ayushman Bharat scheme. The Government of Nagaland also acknowledges the recognition given by the department for your wonderful services. We wish the best and we hope to see you continue delivering your wonderful services to the mankind. During the COVID-19 pandemic, I had the privilege to associate and to work with many of you, many doctors. And so I know how you all are through. JK Tyre laga first outlet Nagaland te khula laga inauguration program to Vikeshe Road, Khermahal, Dimapur te rakhishe. Etu program te chief guest to ex MLA Khekaho Asumi thakishe aro Khekaho pra khota phatia homoi koishe, company ki ki hoile bi state te business kurile corporate social responsibility to janibole lage aro adhere kuribole lage. CSR to ki ase koile corporations khan takhan laga practices aro policies to society te positive influence anibole laga intention thakibole lage. Etu to hoile company khan local manu khan ke 2% noile bi 3% profit pra modot kuribole lage. Khekaho pra sob ke government jobs ekla te depend nakuri kena thakibi koishe aro Nagaland te Naga young entrepreneurs khan progress hua dikhi kena mon khushi ase koishe aro mon di kena kam kuribole bi encourage koishe. Asumi pra aro koishe, Nagaland te jati alag alag thakia pra desh te Nagaland to mini India koi kena mane aro Dimapur to India te sobse jaldi grow kura city ekta ase koishe. Etu laga opor te sales manager NE Firoz Khan pra koishe, itia JK Tyre outlet to Nagaland te first ase aro JK Tyre to Hornbill Rally te 2002 pra loi kena itia tak sponsor kuri ahi ase. To build a good city, na nohoi. Phale business community, apni khan nishina, entrepreneurs khan nishina, kali Goodyear laga, MRF, Bridgestone, aji JK Tyre, the, I mean, first of its kind, the first outlet in Nagaland. May not be Dimapur, the entire Nagaland. Am I right? Entire Nagaland ase, anibo. Someone will bring Cinemax, multiplex, some will bring some aqua park. Inika hoile city ekta bunabo. So I should say that entrepreneurs are doing exceptionally well, getting in good multinational companies, JK Tyres or whatever it is. If tomorrow you say, "Oh, only Nagas will do business, non-Nagas, you may leave Dimapur," koile they will leave us high and dry ase to. Nohobo to. So ami khan sob mil milap kuri kena kam kurile bhal hobo. Nagaland laga economy kinika ase, apni khan jani ase. Nagas, for Nagas, we know how to spend. We are expert in spending, but we are very, very ignorant in saving. Etu ase to. This is the first outlet for Nagaland, and we are providing lots of new type of facilities, particular in this showroom, like wheel alignment and wheel balancing, camper and caster problem, because nowadays lots of new higher range of vehicles, sophisticated vehicles launched by the so many companies, so they required special services. So with the help of alignment and balancing, you can definitely may take a longer life of tires. So in this showroom, first thing, you will get a 100% service within a no time. Second thing, if you are having any problem with the JK Tyre, you right to come here and we definitely solve within a one day. See, JK Tyre is very close to Naga people because since last 2002, we are doing a Hornbill Rally sponsorship, and we have a very emotional attachment with Naga people. And definitely, Naga people will, with this showroom, Naga people will get a branded tire in a good price because this is a company outlet and with a quick service. This is a one-stop solution. You will get your, if you require tire, then maintenance parts also be there. Because in this lightning speed, we don't have time so much. Everybody is running, rushing. So within a very short time, you can come to this showroom. You will get a branded tire with quality assurance, with warranty assurance, 50% unconditional in PCR. This is also not other companies giving. Ekta non-profit organization Miraculum Society pra Friday din officially khulai dishe National People's Party President Dr. Andrew Ohoto pra. Inauguration program to Crescent International Hotel Kohima te thakishe. Miraculum Society laga maksad to education barabole aro dukhi garib khan laga bhal nimite kam kuribole nimite ase. Miraculum Society to Miss Nagaland 2019 Vikono Sachu pra shuru kurishe aro tai chairman ase society laga. Chairman Vikono Sachu pra kotha patia homoi janaishe, organization pra gyan bisarate moka dibo aro research te ki jankari aro gyan pabo, etu khan ke seminars aro meetings rakhi kena manu khan ke janai dibo. Etu sat sat NGO pra bi modot di kena state aro central sorkar laga yojna khan ke bhal ke chulibo dibo. Etu bi jani paishe, society to Noklak te bacha khan karone creativity center khulibole ase aro shiksha loa homoi lagia saman khan border jaga te thaka bacha khan ke bhag kuri dibo. The Miraculum Society Nagaland, it is our hope to help mankind and our state Nagaland towards goal making and empowering the young youths, not just women alone. The NGO vision purpose is to work in some of the most remote areas in the state and beyond the boundaries. The NGO mainly focuses on child support and education, youth engagement, and rural development. In fact, we have also started a project in Noklak called Project CCC, Creative Center for Children Noklak, which further my fellow colleague will be speaking more about it. Nagaland still being very new to this world, taking its baby steps each day, growing, learning, and falling at the same time. We have seen various community coming together to accept changes, yet still wanting to stay very closely rooted to our culture and traditions. It is wonderful to see people coming together to a movement where you can do so much in the very little ways of your own kind. Such as that, the main purpose of this NGO is to provide opportunities for study and research to make the findings available to anyone. Advisor IT, Science and Technology NRE Mohanmo Kikon pra Naga Students Federation laga Naga toppers khan ke felicitation te khota kura homoi Pradesh laga sorkari schools pra bia performance dia opor khota koishe. Advisor koishe, sorkari schools khan umid rakha nishina to bhal nakure, hoilebi sorkar pra etu mamla opor sawal policies khan banai kena ase. Advisor koishe, NEP 2020 pra Pradesh laga educational system reform kuri ase, aro proxy teachers opor bi action loi ase, aro kunba ke to terminate bi kurishe. Advisor admit kurishe, sorkari schools khan bia chuli ase, hoilebi etu to ekjon laga galti pra hi nohoi. Kikon pra aro students khan ke ST quota laga mindset na chari kena alag manu logote compete kuribole bi janaishe. Advisor for Sericulture, Excise and Minority Affairs, Zaleo Rio pra koishe, Pradesh to prohibition regime under te thaki thaka laga check gates laga importance to ignore kuribo naparibo. Tai etu kotha to Directorate and District Officers of the Excise and Prohibition Department laga departmental review meeting te kotha koa homoi janai dia laga ase. Rio koishe, check gates to ekta hatiyar nishina thakishe, bishi cases khan ke seize kuribo para to. Check gates laga jhamela to bhal pra concerned authority hisab te sabo lage. Rio aro koishe, acts aro laws enforce kuri kena thaka to implement kuribo lage halat khan ke sai kena. Rio pra koishe, available resources chulai kena Pradesh te liquor ahi thaka to rukhabo paribo aro department khan ke tai laga modot bi janaishe. Secretary to Government of Nagaland, Excise and Prohibition Department, Keveka Kevin Jelho pra bi district outpost te proportionate personnel rakhi thaka ke emphasize kurishe. Superintendent of Excise Narcotic Cell T Arilung Longkumer pra janaishe, dur districts te liquor raids bishi komti huishe, raids aro investigations kura nimite. All Nagaland Pre-Service Teachers Association pra Director of School Education opor khushi napa janaishe, taikhan laga demand opor nasa nimite. Association pra 10 K trained teachers khan ke open recruitment kuribi koa opor department pra eku dhyan nade koi kena association pra koishe. Association aro koise High Court pra bi tai khan laga favor te verdict dishe, kintu dos pra huna nai. Department koise court order pra fresh appointments khan ke rukhai dibo. Hoilebi department pra court order nullify kuri kena Hindi, Maths aro Science laga multiple post advertise kurishe. Association koise tai khan eku appointment opor object kura nahoi aro department ke court pra khali primary trained teachers laga post ekla ke bon kurishe na ki ase, etu khan hudishe. Association pra department ke etu laga jawab bi mangishe. Lotha Frontal Organization khan pra sorkar ke clarification mangishe. Clarification to June 10, 2022 te Wokha Deputy Commissioner ke letter dia opor manga laga ase, aro etia court case chuli thaka to Lotha Hoho pra na Lotha Baptist Churches Association pra shamil hui ase, etu verify aro validate kuribole mang kurishe. Joint statement te Lotha Eloi Hoho, Lotha Students Union, Lotha Youth Hoho, Wokha District Gaonbura Association aro Wokha District Village Council Chairman pra sorkar ke yad dilai kena koise, Lotha Hoho to Lotha manu nimite first guardian ase aro tai khan ki kadam uthai kena etu sob Lotha manu khan laga nimite hi bhal dilaishe. Dimapur te cable TV operators aro telecom service providers khan ke yad dilaishe aro tin tin homoi dishe nijor nijor laga cables Department of Power Nagaland laga electric poles pra hatai dibole. Cables pra 11 KV lines aro LT distribution network nutun banai thakate shift kuribo nimite bishi diktari pa nimite ase. Cable hatabo nimite 11 KV feeder te power shutdown bi thakibo July 2 pra 6 tak, phojor 3 baji pra 8 baji tak. Duncan aro Nutun Basti te July 2 te power shutdown thakibo. Nutun Basti te July 4, Duncan feeder te July 5 aro 6 te. Dimapur Electrical Division Executive Engineer, Engineer Y Akito Sema pra koise, tai khan laga side phale pra aro clarifications nadibo koise. Shift kura homoi te eku diktari ahishe koile direct line cable to kati dibo koise. Kiba kibi janibo mon ase koile concerned sub divisional officers khan ke coordinate kuribi koise aro manu khan ke department ke buji dibi koi kena janaise. Nagaland Police laga Narcotic Cell Mobile Unit pra Friday din Kohima laga Peduja area te Guwahati pra ahi thaka gari ekta dhurishe aro gari inspect kura homoi 1 lakh yaba tablets paishe. Etu tablets to 10 ta packet se pack kuri kena gari laga spare tire osor te rakhi kena thakishe. Etu drug laga dam to rupees 20 lakhs laga ase. Gari te manu duijon thakishe aro duijon laga naam to David Jamkholun Baiti aro Tong Mitan ase. Etu laga opor te Narcotic Cell Police Station te case register kuri kena ase further investigation nimite. Medium aro bhari gari Dimapur pra Niuland rasta te jai thaka khan ke July 1 pra 8 tak nimite divert kuribole ase. Old Showuba Village te slab culvert biya hua opor banabole ase. Etu karone aha ja kura khan ke Patkai Seithekema C laga rasta lobole janaise. PWD Road and Bridges Dimapur Division pra repair khan bi kuribole ase. Business Reforms Action Plan 2020 te Nagaland, Jammu and Kashmir, Manipur, Meghalaya, Puducherry aro Tripura states pra emerging business ecosystem te ahishe aro etu to June 30 din janai dia laga ase. Ministry of Commerce and Industry pra janaishe BRAP laga maksad to desh te investor confidence, foster business friendly climate aro augment ease boost kuribo karone ase. Etu sal te states nohoile bi UTs to charta categories hisab te rakhishe. Etu khan to top achievers, achievers, aspires aro emerging business ecosystems te ase. BRAP 2020 te 301 reform points, 15 business regulatory areas ke cover kure. 118 notun reforms to reform process te augment kuribo karone halishe. Sectoral reforms 72 action points to nine sectors te phili kena ase. Aro itu majote tourism to pehla bar introduce kurishe reform agenda scope ke expand kuribo nimite. Mokokchung Deputy Commissioner Shashank Pratap Singh pra ek bar chula plastic khan ban kuri di ase Mokokchung district te. Plastic ban to July 1 pra shuru kurishe aro tate air buds with plastic sticks, balloons te thaka plastic sticks, plastic flags, candy sticks, ice cream sticks, polystyrene, thermocol plates, cups, glasses, cutlery, forks, spoons, knives, straws, trays, packing films, mithai dabba, invitation cards aro cigarette packets khan sob ban kuri ase. Deputy Commissioner pra business kura aro janta sob ke rules follow kuribole janaishe. Etu opor sabole District Task Force bi ekta banai kena ase. Dimapur te bi single use plastic ban kura rule to aji pra shuru kuri ase. Naga Students Federation pra Thursday din HSLC aro HSSLC laga 69 Naga toppers ke honor kurishe RCM pra Jotsoma te. Itu logote Pradesh laga tinta Naga Manipur te secondary examination top kura khan ke bi felicitate kurishe. Information Technology and Communication, Science and Technology and New and Renewable Energy Advisor Mmhonlumo Kikon pra toppers khan ke Nagaland laga naam roshan kuri kena age jabi koishe. Itu logote Manipur MLA J Kumo Sha pra bi toppers khan ke education laga ambassador hobi koi kena challenge kurishe. Tseminyu district laga bhitor te Eagles Club K Station Village pra Thursday din taikan laga 25th anniversary laga celebration program ayojan kurishe. Village Council Hall K Station te KVIB Nagaland Joint Chief Executive Officer A Kikeya Rengma pra etu program te guest speaker thakishe. Etu homoi Rengma pra members khan ke discipline thaki kena society te proactive members hobi koishe. Organizing committee laga convener koishe, tai khan laga main celebration to 11th Eagles Football Running Trophy logote December moina te khotom hobo. Notun Labour Codes opor te bishi states aro union territories sorkar pra niyom banai kena rakha homoi manu khan akha kuri ase codes juldi kam te lagibole. Hoilebi union sorkar olop homoi lobo nishina ase. Notun Labour Codes to wages, social security, industrial relations aro occupation, safety, health aro working conditions opor te bana laga ase. Ketia notun codes khan kam te lagibo, companies pra kam kura homoi to 9 pra 12 hours tak uthabo pare. Notun codes hisab te 12 hour shift chula companies khan sob hapta te tin din chuti dibo lagibo aro employees khan ke hapta te 48 hours opor kam kuribole joborjosti kuribo napare. Notun codes pra bi ek saal te 240 working days to 180 working days te namai dishe. Notun codes under te basic salary to kam se kam gross monthly salary laga 50% hobo lage. Notun codes laga dusra khas kotha to employees khan resign kura nohoilebi kam pra ulai dile, tai khan laga akhri kam kura din pra 2 din majote company pra tankha aro poisa dibo thaka khan sob dibo lage. Kunba din agete Labour Minister Bhupendra Yadav koishe charta codes khan juldi kam te lagai dibo pare. Notun Labour Codes khan to April 2021 te kam pra lagabole thakishe. Commercial LPG cylinder laga dam July 1 pra shuru kuri kena rupees 198 te komai dishe. Itia Delhi te 19 kg commercial LPG to rupees 2021 hobo. Dam komai dia opor itia restaurants, eateries aro jun manu 19 kg cylinders chulai, tai khan nimite bhal khobor ase. Desh laga sob states aro union territories te hotai moina cylinder laga dam khan revise kuri thake. Indian Army, Assam Rifles, Territorial Army, SDRF aru NDRF khan pra Manipur laga Thoubal jaga te landslide pra manu khan phasi kena thaka khan ke bachawole operations chalu rakhi ase. Khobor pa hisab te 15 Territorial Army personnel aro panch jun civilians laga lash paise. Operation te 13 Territorial Army aro panchta civilians ke recover kurishe. Territorial Army laga lash to respective home station te loi jaise. 15 Territorial Army aro 29 civilians laga rescue mission to ithia tak jai ase. Synergized aro Joint Operational Task Force khan bi mili kena mati aro boulders khan hatabole koshish kuri ase. देखो ना, कहाँ पार side खेत। Bharatiya Janata Party laga National Executive Meeting shuru kuribole ase Saturday din Hyderabad te. BJP te to 18 sal pichete National Executive Meeting lobole ase Hyderabad te. Saffron Party to taikhan laga takat barabo nimite manzil rakhi ase Southern Pradesh khan te Telangana milai kena. Prime Minister Narendra Modi bi dangor rally ayojan kuribole ase Hyderabad te July 3 te. Aro rally to manu khan laga sanskriti aro niyom hisab te hobo. National Executive Meeting to Saturday sham te shuru hobo BJP President JP Nadda laga inaugural speech pra aro Modi pra sandesh di kena samapt kuribo. Meeting te chunav ahi thaka states khan party laga kam opor te jankari dibo. Delhi Environment Minister Gopal Rai pra Friday din janaise, Delhi te single use plastic items ban kuri kena thaka aja ke mana nai koile rupees 1 lakh tak fine lobo, nohole bi 5 sal jail saja pabo. Minister koise, Delhi sorkar pra units khan ke warning notices patabo, 19 SUP items ban kuri kena thaka khilaf najabole July 10 tak, aro itu piche te saja dibo repeat offenders ke. Hoile bi sorkar pra SUP items nachulabole top priority rakhi kena awareness phelabo aro plastic saman khan nachulabole laga dusra hal bi janta khan ke juldi janai dibo koise. Minister Rai pra itu kotha khan to Thyagaraj Stadium Delhi te 3 din fair rakhibole launch kura homoi koise. कि पूरे देश के अंदर आज से single use plastic के 19 आइटम पे प्रतिबंध लगाया गया है। प्रयास यही किया जा रहा है कि जो प्लास्टिक के प्रोडक्ट जिनको रिसाइकल नहीं किया जाता है, वो हमारी ज़िंदगी को, एनवायरनमेंट को काफ़ी नुकसान पहुंचाते हैं। तो उसको कैसे चरणबद्ध तरीके से रोका जाए, इसके लिए आज से ये To viewers, apni khan sai thakishe Nagaland TV laga Roundup News. Itu khobor khan loi kena news yate khotom kuri ase. We are clear, perfect.